Nyob zoo cov kwv tij suav dlawg na. Hnub no kuv yuav qha txug peb yuav rau khaws xov tooj, kuv yuav rau taum ib lub kub kab no nyob rau lub ứng dụng Homfly. Cov kwv tij suav dlawg yog leej twg tsis tau muaj lub kub kab no, ces peb yuav rau download tom Homfly internet lug na. Nyob rau lub no nws kuj ua tau zoo heev, yog koj nyob rau tej qhov chaw uas koj thaij duab tsis zoo nkauj es koj mus thaij tau tej qhov toj roob hauv pes zoo zoo nkauj na, koj xav tham pem los koj xav hu nkauj nyob rau lub roob los lub hav twg ces koj kuj hloov tau na. Ces kuv yuav mus tso kuv qhov duab, kuv mus tom hav mus saib nyuj yam twg xwb, tab kuv yuav hloov mus nyob rau ib lub ntug dlej los yog nyob rau tej thaj chaw dlo dlo ces kuv yuav ua rau peb tau saib na. Tag li ntawd kuv tso ib qhov duab ua ntej, kuv ib qhov video ua ntej na, los yog rau sawv dlawg tau saib na. Yam kuv qhov video no na, nyob rau tom hav khaub xwb na, ces ib plag kuv thaij mus nyob rau rua qhov na. No, no tsis thov zoo thiab, thov ntsig, peb xav ua tau lawm, ces peb mus rau tom lub Homfly. Yog cov phooj ywg twg yog paub lawm no los kuj zaam txim hab, kuv tsuas pav tsuas tham rau cov kws ib yam tsis tau paub qhov ncig ua YouTube. Peb xav yoom txug lub no no los ho rau khaws xov tooj, peb download lug ua na. Nyob rau lub no nws ntxuav eem yam twg los ntxuav duab los ntxuav los meej zog, hab ntxuav tau zoo zog lub KineMaster hab na. Ces peb mus tom Homfly na. Ces no peb yuav nas sau tìm kiếm ứng dụng no, peb nas rau no. Lub no lub kub kab ces peb sau lawv nraim li na, peb txhob sau yuam kev qhov li na. Kub kab na, kub kab no na. Thaum twg lo lawm no ces peb nas rau nrag kws muaj ib tug dluav ntsuab ntsuab nyob nrag cig kaum nrag qab no na, nyob rau sab lauj xwm na. Tab sis kuv lub no kuv tub download lug lawm ces kuv yuav tsis pav qhov no, suav dlawg ho rau saib ces ua li no mus xwb tiv txawj ua lawm na. Ces peb hla mus rau lub tom kub kab na. Lub kub kab na. Cov no cov kuv tau ua. Thov txim na, cov no yog cov kws kuv ua ntej kuv ua kuv tau muab rhuav tag na. Rov ces peb thaij, kuv thaij tau qhov nyob rau ntawm lub pas dlej na. Ntawm lub pas dlej no, yam cov no peb puav leej yoom ib yam lub KineMaster na. Peb xav ua cov duab no ntev ntev no ces peb nas rau sab rov tom sab laug no na. Mas peb nqug dlaim duab no li kam moog ntev ntev na, peb nqug li no ntev no xwb na, kuv yuav lug ua piv txwv xwb. Ho yog peb xav ntxiv ib qhov duab nyob rau qhov txhua chaw lug ces peb nas rau lub muaj tus khaub lig ua dấu cộng no. Ces kuv yuav lug muab ib qhov nyob rau ntawm qhov twg ne, kuv yuav muab lub piv txwv na, ib lub haav muaj nroj tsuag ntsuab xab na. Tau na. Tau na. Tam sim no peb yuav mus nrhaiv qhov video tso rau hauv qhov duab kws kuv thaij tau ntawm ntug dlej no na. Qhov no ces qhov tsaus tsaus huab li hab nyob rau tom tus ntug dlej ntsuab na. Ces muaj ib lub nkoj, lub faj no nyob rau tim hauv na. Ces kuv yuav mus muab ib qhov video uas kuv tau thaij tom hav khaub lug tso hauv na. Peb nas no, peb nas dlaim twg ces peb nas rau no na. Saib na, kuv qhov video no tseem nyob tom hav khaub na, kuv yuav muab tho rau hauv na. Peb nas rau lub trùng lớp no na, lub thêm lớp phủ no. Peb nas rau no na. Peb rov qab nas ib zaug nrog kws thêm tàn dư ảnh no na, ntxwv dluab. Hmo no los tsis tshua thov zoo hab na. Nas rau na. Tau na. Ces peb yuav nas rau kom tsis pum ntawm tsob ntoo no na. Tsob ntoo no na. Nas tsis pum tsob ntoo no es pum nyob rau tim huv ntug dlej los pas dlej ces peb nas rau qhov xuav name no na. Ib yam xuav cov sab nraud no. Ces nws qhov dlha li muaj ib ob zais xwb ces twb xuav tau tag na. Peb xav tsis pum kab ntsuab ntsuab ces peb ib nas no xwb. No ces yuav lug nyob ib sab kag rau ntawm lub nkoj no. Hnub no los kuv tshav ntuj kub kub kuv ntoo mom tab qhov dluab kuv thaij no ces ho tso tso ua puab na. Kuv tso peb saib na. No xwb na, no ces kuj tau na. Ces kuj nyob rau ntawm ib tug dlej, ho nyob rau ntawm lub nkoj na. Es peb xav txav dluab no, peb xav txav no na. Peb xav txav no ces peb ib nas ib yam lub KineMaster xwb. Rov nws txhais rau tod lub no nws khiav nrawm dua lub KineMaster hab. Kuv tub no ces kuv yuav qha peb txav dluab nyob rau lub no hab. Tau tag no peb, kuv yuav ua qhov video pais tas na. Peb kuv, peb tab kuv muab tau txhais na, xuav name na. Nyob rau ntawm no. Saib na, kuv nrug tus yawm no ua ke na. Nyob rau ntawm txoj kev, tsis yog hav zoov na, yog txoj kev tsheb kuv nyob tom ntug dlej ntsuab xwb na. Ces peb yuav txav dluab, peb yuav txav dluab ces peb nas rau ntawm taib no na. Taib no ces nws ua ob tug nkhaus nkhaus, ob tug ib yam ob tug nqai no na. Ces peb nas rau no, ces peb xav txav tau tom ntsis no no peb tuaj nas no na. Ces peb nas rau lub ib yam lub pov tais los yog lub thooj ntxaj no xwb. Peb rov qab nas kab huv na. Peb nas rau lub pov tais los no tag na. Tau na. No mas ntawm ntug dlej ntsuab ntag na. Cov kwv tij yog cov phooj ywg leej twg xav ua lub no ces ho khaws xov tooj caum kuv qab ua na. Cov paub lawm no ces kuj tsis ua cas hab, kuj thov txim rau cov kws tau paub tau yoo lawm. Kuv tsuas has no rau cov kws qhov nyiam ua YouTube es xav yoom txog los tab tsis tau download lug xwb na. Peb yuav rub tom lub tuam txhab Kuam Ham Plai no, ces peb nas rau sau. Tam sim, thov txim na, kuv tham tau yuam me ntsis. Peb xav xa mus rau tom thư viện lawm, ces peb nas rau lub sau hauv xub, ib yam lub xub vus no yom. Peb nas rau sau hauv xub kws sab xis no na, peb nas no. Tag nrho ces peb nas rau nrag xuab no no na. Ces nws cia dlha ua ib lab, ib yam kws peb so no tos na. Tag na ces peb đá xong. Ces peb rau mus saib tom lub thư viện tom cov video xwb na, nyob na. Los na.